Okay, so guso. Cook. Luto na na. So, mixing bowl. So, white onion, kamatis, ginger, spring onion. So, first, red cane vinegar. Red cane vinegar. Okay. Freshly ground pepper. Then chili powder. More vinegar. Then asin. Taste mo na. Okay. So strong. Then special ingredients, suka sa coconut. Okay. Salt to taste. So now it's gone. Isog. Then dilute water. Okay. Pwede na. Pwede na. Okay. Then testingan. Okay. So kinilaw na guso. Then you don't want to soak this guso kasi ano siya, matutunaw. So sprinkled with spring onions and ginger and the chilies, fresh chilies. Okay. Pwede rin kayo mag-add ng lemon up to taste. So ganun lang yung guso. Kinilaw na guso. So sausawan lang ni, dili ni siya i-mix kay matunaw. Halang-halang. Munang guso. So kamatis, sili, ginger, sibuyas, then vinegar. So kana salt. So yun. Ganun lang pag kilaw ng guso. Okay. So simple as that. Side dish for the sinugba, tortang talong. So yun, maganda no.